Masong kaham jatuh no hai hai lang. Ini hengkai res masong thang la sina po ambagai mamu song la jong la yo tamu jongo. Dipor ni dipor stam la jong khasare agorta. Hengkai bupa basa porok. Eri sumku la yo. Basa je help kayo bupa no. An basai ane help kayo hengkai an basanya kai bin basa je help kayo. Hengkai yang hengkai wage thek rugure jak. Mane persa ko karon noram khani bagai 3 bar siti rekhe kari siti na kari oi moi song nai. Eri sumku go jong. Hengkai res masong ka tinin thang la sina po. Khana thang si bihi mani ko kisan ko thana po Shillong go berenya po ambagai tinin thala sina po boro hengkai bai bo phai sabai jak tabo bising haba nyai lenya borok tang khai tong lai karen chikar anbo khala ani bo mobile charge kare body tong ba sungtiro hunda nang nyap tin thala sina ko buja yang laja ke aro kholos maro ona kholo maro ate kholo yang kai limited phai thango angka haba je tabo khe mai tei chabai lanya eco station so sabai tong phai lagi adi poni dujan trenches ko pan rom lanya boro ngam bagai ekta nong kholai ke ekta derta ongkor nya phai nyai ko mikun chok panya hono ni mikun chok paye o ri bai khe dulis lang tong jate pabulong ne ri rogo moila nange tei hingke thanda jan thasena halai ke nang lanyan bagai res market se tong thana mo somane hepano thana nama bagai thangla kya ang bo arnang je yang tong borok thang naima bagai tese tong khang ka the cha khamuta hengkai thana mo jate tenya bo thangai tong kha sele te besai Shillong thana ni hen tabo hingke bong no train kari rohoka train karman pore tabo song thana direct hospital sokpale kya sokpai nyai ani doctor phono gunyai bokha bithirok tika andana nangnai chawng ka tika panyan bagai thango naibijan yakong bujat kiji khai ko omo pura kiok jaksi hengke pore ye siwa kaisa ye simao kaisa kiji jak thei phaijago duita jaga bole jokhom jak hengkai doctor phorman chawa tika rajang nangnai hinene angkota tok side hengka bagai bokha bithi panya thango angka sugui jongka te himi simai angka tau khe nogo sokpai nyai bithirok chanya kha hengka anbusano tukuru nyai muthura nai jongo tabo hengkai tabo khe sada tamui jongo saring ni samjani hengke thulai nya basalai an mamano maisari ri rekha tabo ke mui songnani hene nyai kakang mukti pheke kakang bugalai khregana khotabo obono ekhrek paigena ar pore tamko songnai nyagena ko hengkai tv sarogo nya tv nai jitai kakang bugalai khranai tau khe horni 10:30 tamui jongo maise paile kha hengkai mama hengkai bin chosai beng o thangla kha so ni ringanya hengkai maise pe khaba bithi bosai pe kha tai tabo khai molon chi pholna bagi tong puta eko omolon dohoro yang khai nischeni video nai jong Gama ka bithi sai pa kha tabo mo pholan ya the kaham kai sui mali ya hupere umaya kaham kai o sitra kiok tong ma khei kor rogo ya rogo oro kiok jagi ko oro kiok ja nen blog oron paire sinai pura tangkha so egor tam khatini maisanan hor satan sime asomani pura noitao se kakong boklai khrek bayang bisma sasuka leng suka film najite khreka film upai thaka tob kakong ekhr bailya kintu film digena na hayang khala simisto kakamo digi mangsi heban se 2 ঘন্টা nang thaka kakamo
baksa kai 10-12 ta hairo ko khibi mari juai no tai khaimali ya hangka yak bo rajak thanga kaka muk bagala ekhre puro yak bo rajaka tabo an sago mane khe ani anaro soni dosa da kalaijak kisa kan duku mang mani tongo ang duku mano kalayo yak rajago alugra puro yak rajago mosora puro yak rajago atirok mangsun tong yago kosa chajak tong eko yasku bo patlang thango yasku to yasku pora simok habjak kaka muk ungko mani hiyomo rajaka do eko o jaga rajaka eko pathra tarang tong moila bo moila khanai pukmani hingke eko ro bo yak rajaka eko yesiko na hanche rajak mangsi tongsi obo taisa na hamsi.